Final Karakshal 24 May 2022 সালমারিও ত্রিপুরা ওমেন্স ফেডারেশনनि লওয়াজি মুম্বাই अंगना थांगै tongo 15 ভিলেজ কমিটিनि बुरै बदल रगनोतै अवेयारनेस पान्दा ताई o pandao rignaite gundarangbo bakjakni hini saklaikha chikonsa koktoma thumnarongni panda khlai Belekeno hambai chini media tak songno chini bong ni bising tuino chini jekunu kok pigjago borongno belekeno hambai ya pharo nge secondly chung hambai ya pharo chini west zone ni sub zonal chairman borong ganang Ripesh Debarma tai oro tongo chini west zone ni vice chairman borom ganang Sudir tai west zone ni vice chairman botongo oro awan logi chin buri motha botongo oro block ni president Lili Debarma Khairpur president tongo block ni tai member rok joton tongbai oro jeung phaimani karon kha chini khana oro khumlung area o chini awareness program tongo khana 12টা সময় আবনই chung chini Ripesh Babu chungno pura-puri daito rikha brirong opposite rikha norok omono khlaidi hnai nge abin chung phaika flag bo chungno khaileka borok botongo chini klugo nge abo chung belekeno proud feel khayo omono first time chini okhumlung area o chungno je samung ya pharmani abo chung belekeno khabaya sagai chung abono khlailai dong khana program bartan chimi jengjangnai ke aro a program mo chini 15 BC ni borok phainai west zone ni borok phaibainai aro jeng manui kisa bo bakjangnai ye abon main abo haika busoro borok gedaleng khaina borok khai prai engana 2000 ki 2500 ongnai o khumlung area ni borok sumi ganagini bai tam bag laijang nang abo aro bakjaknai rignai tai gunda rok tongo tai sari bo tongo karon chini muslim takuk bukuk song bo tongo bong bagai bo tongo tai sang belai khono hamma ya pharo chini bubagra no bini leadership ni bisingtui o samung rok jeng mankha tai eba khai jeng omo hai brirok aguk mankha abo bini bagai bo jeng hinmano bono bo belai kono hamba ya phoruchin bubagra no